Oke. Ndak nak makan, ndak malai, eh? Kanai sayang sangenek. Sabanta, Bang. Anggun sedang bercerita. Iyo, lagunyo Sayuik Sauleh, capeklah. Cuma telepon pulo Satpol PP, manga namo. Kito tes, Bang. Sakarek se. Samo aja lagu macam siang tadi. Dalam ranuangan, acok denai rasokan, malang nasib bak panggalan. Sayuik sauleh denai bacampakan, talabiah jambo bapatahkan. Amak ka sato pulo. Bare manunjuak-nunjuak. Eh, geser ka situ. Geser, geser. Nah, geser ka situ. Kacamato salah. Nah, situ. Ya. Ayo, Bang. Dalam ranuangan, acok denai rasokan, malang nasib bak panggalan. Sayuik sauleh denai bacampakan, talabiah jambo bapatahkan. Di tangah malam tak babintang, cando pungguak rindukan bulan. Gamang di hati, ramuak di dalam, antah ka mano den kadukan. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Ah, musik ah macam urang basalawek dulang sen dari tadi. Tuntak, tuntak macam tu se. Ndak agak badantung lah sangenek. Pakak ang mah. Lewat jual organ tu. Geser ka situ. Nah. Iko kan cuma tu ado kalam nagari. Ah. Hei. Silakan makan. Dalam ranuangan, acok denai rasokan, malang nasib bak panggalan. Sayuik sauleh denai bapatahkan, talabiah jambo bapatahkan baliak. Di tangah malam tak babintang, cando pungguak rindukan bulan. Galau di hati, ramuak di dalam, antah ka mano den kadukan. Acara Anggun Sari Depi. Nasib bak panggalan, malang, malang, malang denai rasokan. Rindu di hati ndak ka ma dikadukan. Tagak dek lakinyo den pambayan. Nasib bak panggalan, malang, malang, malang denai rasokan. Jando lalaki dek kali bagantian, kini taragak pulo nak bakawan. Nyanyi. Lah, tarimo kasih Anggun. Cukup sagitu ya. Alun bisa lah, lah. Tanyo ka mintak lah, yo, mintak lagu dulu. Alah, apo alun ka Pak Guru? Alun sagitu lai, Pak Guru? Hah? Ndak tadonga lai Pak Guru. Tapi talingo ciek sabolah, batutuik pulo. Apo pesan Pak Guru kinyo? Ah, tu ah. Alun bisa olah-olah sajo lai. Boleh nanyo? Ha. Di bawah tenda kami duduaknyo, buliah ari ujan, tenda bocor, masuak aia talingo Pak Guru, keceknyo. Ah, ulang baliak, papanjang lagu. Ulang baliak, ya. Iyolah. Hei! Maju! Maju! Saudara-saudara yang dari Tanah Abang, siap-siap, yang dari Tanah Abang kekurangan orang, ya. Ya, sakalo ado, sakalo ado. Kapua parus ado, pinjaik ado, samek ado. Dalam ranuangan, acok denai rasokan, malang nasib bak panggalan. Sayuik saulek denai bacampakan, talabiah jambo bapatahkan. Di tangah malam tak babintang diak oi, cando pungguak rindukan bulan. Galau di hati, ramuak di dalam, antah ka mano den. Nasib bak panggalan, malang, malang, malang denai rasokan. Ka dicarian laki inyo jantan, ka dicarian bini bantuak parampuan. Nasib bak panggalan, malang, malang, malang anggun rasokan. Ka dicarian bininyo bantuak parampuan, ka dicarian lakinyo bantuak jantan. Tarimo kasih, Angku, tarimo kasih. Kalau bisa lah, tanyo dulu ka Pak Guru ni, makadak lagu lah, bisa tarimo kasih, Pak Guru. Ha. Nasib panggalan memang mode itu. Panjang awaknyo patah, urang pendeknyo campak. Eh, jan model itu je, tanyo dulu ka Pak Guru, alah alun, Pak Guru. Lah bisa tarimo kasih? Ha. Alun bisa lai. Berang Pak Guru ni bakandak lagu. Ande tu, eh. Cubolah Yani, baa pinggalan Yani. Lai sampai dari Lintau ka Sungai Yang, ka? Lai sapanjang itu. Asal lai sampai buliah uleh jadi, keceknyo. Alun bisa lai, Pak Guru. Pak Guru sajo, pinggalan Pak Guru sajolah. Buliah. Buliah. Kok pinggalan Yani, ka Pak Guru tanyokan, den manjawek malam nangko. Panggalannyo singkek, ndak ado kagandiangan, sarimbo buah ditunjanyo. Di tangah malam tak babintang, cando pungguak rindukan bulan. Galau di hati, ramuak di dalam, antah ka mano den kadukan. Nasib bak panggalan, malang, malang, malang inyo rasokan. Dicarian inyo bininyo bantuak parampuan, ka dicarian lakinyo bantuak jantan. Lagunyo habis. Alun lai. Alah alun. Hah? Alah alun. Bantuak kadai tarompa. Baa kok manyarah sajo Pak Guru ko? Indak bisa Yani mambaokan tu. Mangko Pak Guru bitu. Yolah kok bitu, Pak Guru. Yolah kok bitu, baa lai. Baanyo kami ka musuh ni, ye. Heeh. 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 Dicarian bininyo parampuan, carian lakinyo, eh, Tuan, olah nan kayo. Bialah, wak direkam pulo kini ko, ndak tu dilawannyo nyo. Wak nyo masuak TV nyo ke. Sungguahpun dajai nan ka mungko ko, tapi bisiakan dari Pak Guru, pasan dari Pak Guru nan babaok. Tolong ka mungko dajai, caliaklah Yani. Nyo lai baadok-adokan jo awak di siko malam kini, tapi nan nyo pandang tetap nan di HP sajo. Sia nan lah nyo PC gaknyo ko, sia nan lah nyo telepon ko. Kalau manelepon kito nyo dajai, ndak ado babunyi HP awak doh. Pasan dari Pak Guru jo dajai. Yani, Yani, jan model itu jo Yani. Pisang kami bamakan, karupuak kami bamakan, tapi kami ndak bajaso dek Yani. Lanjut. Naiak Yani sakali. Naiak Yani. Naiak Yani lah, turunan apo? Ngeng, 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 ngeng sajo dak pandai Yani. Dek kami asal Yani masuak, masuak mangguak je, Pak Guru. Cubolah ngenek Yani. Jan ujan-ujan jo Dais, domen bek ko. Jauah ko Salunto pulangnyo. Yani. Baa lai, Pak Guru? Sabanta, ah? Asal Yani. Lai ka bunyi, lai ka jadi bunyi aia mangarumbuak sajo. Nah, bunyi loba singgah sajo, yo. Pokok Yani. Jan lamo bana Yani, dak tahan inyak mananti tadi, ha, capek. Gogeng enek. Ka mik ado, baby ado. Ah, tu ah. Pak Guru, tolonglah danga, bialah denai manendangnyo. Sangko hati indak ka baa. Dak, tatagun dak Yani, sorry. Ok, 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 dikocok apa digoyang? Dari Bang Dadal. Tu baa ndak ka sayang jo Bang Dadal ka Wati do, sontiang Wati mambuek lagu nan dimintak Bang Dadal ko. Kok nan lain, tu ah contohnyo. Bukan ndak katuju, tapi barajalah Yani ka Pak Guru dulu, tong-tong copek Yani pandainyo, yo. Naiak Wati sayang, pasan dari Bang Dadal. Yo, jadi PR dek Yani lo, di. Pak Guru. Nah, tu ah. Lanjut, DJ. Putuslah harapanku, letih rasaku menunggu. Putuslah Sabanta dulu, DJ. Oh, dari Pak Jorong Simpuruik, mohon maaf kabake dunsanak nan basamo. Iyo dek kakanyangan makan nasi goreng dagiah tuan rumah, eh. Lah tagang urek paruik, lah kandua urek mato, keceknyo. Jadi mohon pamik sadonyo jo lagu nan iko. Dahulu satapak kudiar kadakak satumik lo kekeknyo samo sajo. Lagi pulo, kalau ujan-ujan sarupo iko ko ha, acok bana Lilis manalepon, ma-SMS, "Copeklah pulang Da, copeklah pulang Da," keceknyo. Mangkonyo, tasingguang ka naiak, talantak ka turun, mohon maaf sagadang-gadangnyo. Terima kasih, Pak Jorong. Kami lapeh tu cuci muko nan janiah, Pak Jorong. Labiahan sanak yo. Lanjut, DJ. Oh, darinyo Pak Guru. Iyo sadiah nampaknyo lagu ni mamintak ko. Ah, sampai tabik pulo iyo mato kawan dibueknyo, dak paralu sabuik namo jo galanyo, ye. Naiak Yani, baliak Yani. Baa ka baa pandai Yani lah, sungguah pun adu-adu sajo dek Yani ko, eh. Lah ka jadi juo. Tolong Yani adu lah sanak Yani. Dek tu, eh. Tolong Yani. Oh, betul, sabanta. Ko mama bapasan lo ka Pak Guru. Iyo, titip ka Pak Guru, agian kabake papa, palak aia mato dari mama. Ha, betul. Lanjut. Aja kan lain pulo lap en, Pa. Kayak mato lap en. Kau pergi tanpa pesan, ku nanti tiada datang. Di mana kau kini? Di mana kau kini? Aku tiada berdaya lagi. Aduh, du, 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 du. Oh, kiri. Nde Yani. Jo Rina lah batetangga, jo Wati pamenan kawan. Ai, dua-dua Yani ko pulo nan mandanyik dek Pak Guru, tambah adu-adunyo sanak lai sayang. Kok dapek tujuah kali lenggek adu-aduanyo tu. Pasal dek Pak Guru. Lanjut Yani. Payah jalan nampaknyo ko Da. Parkir sajolah bagurau kito dulu. Kopi angek ado siko, ah. Da. Baranti lu. Apakah kau tak sadar janji suci kau katakan? Di mana ku cari, di mana ku cari, aku tiada berdaya lagi. Aduh, aduh, aduh. Oh, sebentar. Sumpah dak pandai. Oh, darinyo Aji Sek. Bapasan kabake Yani, dari cako kami batanyo lai Yani, kama lah ka tatuntuangnyo sayang Yani, kama pilihan Yani alun juo lai. Jaleh, yo. Kini turunlah Yani, turuiklah dek Yani di ma Yani nan ka rasonyo sanang duduak bagandiang. Da Intan mananti, Da Ajai baitu pulo, Pak Guru apo lai, yo. Ha. Oh, Da Is, dak tangguang pulo mangkonyo gelisah jak cako. Ndak bujang main, entahlah. Lah ngulek-ngulek di balakang. Inyo ka turun lai, dak manyanyi lai Da Intan. Inyo ka turun lai. Tu Da Intan manyanyi jo nyo cek lai tu. Oh, sabanta, DJ. Oh, ndak Da Intan yang sanang tu. Dari Da Intan, asal Yani nan malagu ko, eh. Manga ka adu-adu pulo. Angin sajo kalua sarupo ban oto kempes, pss, sanang jo ati Da Jai keceknyo. Iyo Da Jai? Hah? Ah, bujang pamenan lah ka mungko pulo. Nyak Yani ka turun, nyak. Entah dah bujang pamenan pakai dipiliahnyo. Santiang politiknyo. Daripado ndak tapiliah awak, cak pai awak lu keceknyo. Terima kasih bujang pamenan, kami lampih tu suci mangko nan janiah. Eh, turunlah Yani, turuiklah dek Yani, di ma Yani ka rasonyo ka sanang duduak ko. Ko labiah mananti ko. Pak Guru ndak tahan lai, Da Jai bek itu pulo lah galisah, Da Is ndak tangguang. Da Intan bek itu pulo. Deh, tu no lah, lah duduak ah kenek, Da Intan sampai duduak ko. Kinyak lah, kinyak lah, bangku kosong di mungkonyo, keceknyo. Tolong Yani. Ka parmintaan Aji Sek ko. Bang Nadal jan ndak di ka rumehnyo mungko Yani dek Wati ko. Kama Yani ka turun, Yani? Hah? Pilihlah di ma Yani. Pilihan ada di tangan Yani. Putuslah harapanku, letih rasaku menunggu. Putuslah harapanku, letih rasaku menunggu. Sabanta, DJ, DJ, DJ. Oh. Oh. Oh, babisiak pulo Bang Nadal kabake Dais, sampaikanlah ka mungko daripado ragu pulo Yani dek mamiliah, ye. Kama raso-rasonyo ka sanang turun bagandiang duo, ah, kabake Dadal sajolah, keceknyo. Ndak diagak-i bana mama si kamba ko doh. Ko mintak carai nyo ko diagiah talak ni lah, pasan dari Dadal. Ah? Dari mama si kamba, kalau ciko Dais ko lah, ko lah sipiciak daun sipiciak ko, katigo daun jilatang. Dais cadiak manggulicik lah, mungkin Bang Dadal papa si kamba ka mambayia utang. Dais nak iyo mangaku sajo, keceknyo. Jadi adu-adu rumah tanggo kami ko lah baru-baru kacang padi ko mah. Dais pasan mama si kamba. Yani, tentukanlah pilihanmu dari sekarang, Yani. Labiah sopan-sopan ni dek mananti ko, Yani, alun jo turun lai, ha. Lanjut, DJ. Berkorban apa saja demi untuk yang ku cinta. Siksa dan derita telah ku terima, tapi aku tak bahagia. Aduh, duh, duh, duh. Oh, kiri. Eh, kekasih KKT naiak lah. Naiak Rina. Pasan dek Pak Guru, tapi tolong rubah lirik lagunyo. Putus harapan Pak Guru, dek manunggu dirimu Yani. Dek alun juo nampak lai. Yani. Yani. Kama Yani ka turun? Atau kok babimbiang pulo Yani atau bagendong? Ko pasan Pak Guru Jai, Pak Jai, Da Jai kabake Pak Guru, Yani patuiklah ragu malam kini ka turun mamiliah kama ka duduak nan sanang, sabab Yani rintang PC-PC sajo. Ditagan Yani dek urang dalam HP tu turun Yani. Kalau Yani ndak jo baranti PC-PC main HP, ko lah manulak kami jo parangai, manyuruah kami pulang ko. Ha. Tolong Yani tentukan pilihanmu dari sekarang. Oi, Rina naik dulu. Liriknya dari Pak Guru, putus harapan Pak Guru untuk menunggumu Yani duduk di sampingku. Lanjut. Putuslah harapan Pak Guru, dari tadi Pak Guru menunggu. Putuslah harapan Pak Guru. Ampun, DJ. Dari tadi Pak Guru menunggu. Dari Bang Dadal, saketek pasan kabakenyo Pak Guru. Lah wajar, patuik Pak Guru ka putus harapannyo, sabab Yani ko lah nampak Bang Dadal. Lah bakucak imannyo, tingga Pak Guru. Tapi naiak Wati sayang di lagu itu. Eh, tu, eh. Dari Pak Guru. Bang Dadal. Bang. Sabanta, DJ. Awas, Bang. Campakan kain kalua. Oh, kalau jitu pasan dari Bang Dadal, pintak buliah kandak balaku. Kok iyo lah ragu Yani kama ka turun nampaknyo, dek ragu pulo nampak Bang Dadal lah tangah malam kini. Kok diganti sajo baa nyo. Bialah mimbua baiak kami keceknyo. Mama si Kamba turun, duduak dakek Bang Dadal basandiang. Nak saleso bana papa jo mama. Iyo bitu? Iyo bitu, Pak Guru? Ha. Turun, Ma. Beko kain apak mama campakan. Kok nan inyak bagaduah-gaduah kini ko. Beko jo tarompa-rompa uda, oi denai campakan. Pailah uda dari rumah saruo. Ma tuju. Tibo baju di laman jo korong asoi beko. Mama si Kamba, Wati. Kalau itu nan ka sanang di ati Wati, nan katuju, ndak baa. Campakanlah baju abang, Diak. Asa ka anduak kenek lah batingga juo. Pasan dari Bang Dadal. Tu nan paralunyo, ye. Iyo. Ah, turunlah ko pintak Pak Guru ko, ah. Jan sampai tatagun kandak kami untuak kesekian kalinyo. Mintak Yani turun indak? Mintak Mama si Kamba. Lamo bana pulo. Ndak tukang saluang kami turun ko lai keceknyo. Lanjut. Japuiklah mama dek papa ke depan. Nak bercinta awak di bawah sudah iko. Papa sudah ke depan. Kalau jo papa, kan lah biaso. Ndak di siko di rumah kito lah, deh. Antahlah ka dibaco, eh. Ko Pak Guru ne bakondak cako. Pak Guru ne manjapuik, mamimbiang, antaan ka tapek papa. Ba Pak Guru? Oh, dakek Pak Guru duduaknyo itu. Eh, ndak bagai je nyak. Kiro nampak Yani nyak, kiro bagian pulo mama ka Pak Guru. Pak Guru ne bakondak, Pak Guru manjapuik mama si Kamba, baok ka meja Pak Guru. Kecek papa si Kamba. Baa Pak Guru? Kok lah turun mama dakek urang ko, papa tantu cari ganti pulo. Eh, dia politik je Pak Guru, eh. Papa, awas, tunggu di pengadilan. Ndak amuah baitu. Bang Dadal, baa ka baa dilapik gurau ko Bang Dadal, raso pareso dipakai juo. Lai ka mungkin ko Pak Guru bakawan jo Bang Dadal, a bininyo banyok-onyokan ka ambo keceknyo. Hah? Bialah mama si Kamba, mama jo papa bagandiang, dek kami kok nasiah pulo kami turunkan beko. Heeh. Ndak punyo parasaan Pak Guru, kan? Ko mohon maaf Pak Guru, jangan ada unsur ketersinggungan, ye. Bang Dadal bapasan, kito kan lah siriang sajalan ko Pak Guru. Ha, pagi, siang, malam. Ndak yakin Bang Dadal ko kalau Pak Guru punyo parasaan sadalam malam kini ko doh. Pasal Bang Dadal. Ha, tu lah ka alasan palampok malu di rami sajo. Dari Pak Guru, bapasan kabake Bang Dadal, jan diaja jo nan tak elok Pak Guru ko, keceknyo. Kito bakawan, jadi raso pareso tu dipakai. Sungguah pun anak Bang Dadal anak juo dek Pak Guru, nan bini Bang Dadal ndak amuah jadi bini Pak Guru doh, keceknyo. Ah, baa, dek Bang Dadal. Bang Dadal, kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Ndak suai rundiangan kito namo carito itu. Kapalo samo itam, pandapatan balain-lain. Kalau anak Bang Dadal dikecek anak Pak Guru, bisa. Bini Bang Dadal dikecek bini Pak Guru, ndak mungkin. Kito berteman. Jan diaja Pak Guru ko mangguntiang dalam lipatan, manuruik kawan sairiang. Turun Mama, turun Papa. Pak Guru kok sia pulo jadi ibu gurunyo malam kini, pandainyo pulo beko, yo. Oh, sebentar. Pak Guru beko buleh turun. Baa kok lah kini sajo Pak Guru sarupo itu? Nan salamo ko lah biaso-biaso sajo kito, kalau bini Dadal jadi bini Pak Guru, bini Pak Guru jadi bini Dadal. Iyo bitu? Ah, tu. Oh, kalau Pak Guru kan lah biaso sarupo itu, malam kini baa kok dek manulak pulo Pak Guru? Baoklah Mama si Kamba tu duduak dakek Pak Guru. Lah izin dari Bang Dadal, iyo? Lah izin ko. Oh, betul. Pak Guru, nan di ujuang siapa namanya? Bini Bang Dadal keceknyo, ndak bisa jadi bini Pak Guru doh. Yo, bitu Pak Guru, pasan, eh? Lamo bana nampaknyo mah. Mama si Kamba turun indak pulo, nan di tangah be lah ragu pulo ka maka dituruiknyo ko, yo. Kito alih sajolah lagu kali, ka nan lain. Ko tuan rumah bakandak lagu a tadi? Naiak Wati dulu, bitu? Ah, naiaklah Wati dulu, Wati. Tolong jalehkan kabake Bang Dadal, bersedia ndak Wati turun dakek Pak Guru ko, keceknyo. Sabab inyo nan bakandak dari cako, langik tadah pado galeh. Bang Dadal dak ado mintak deh. Bang Dadal di rumah sajolah. Lanjut, DJ. Lanjut. Tunggu mama dek papa di pengadilan. Tolong jatuahkan den talak tigo. Oi bini papa, kakawan bajojoan, apo kurang mama kini ko papa? Aduh, duh, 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 sakik ati den apa, oi. Baa lai, Papa. Kalau citu agak ginyo, Pa, tunggu sajolah di pengadilan lai, Pa. Anak si Kamba baa bagi ciek surang. Dek Pak Guru, jaweklah untuang denai Da Guru. Kawan Da Guru lah mangecewakan den kini ko. Onde di siko bana, mama papa mangko ka ragu. Nampak nan inyak, inyo nak sato pulo. Aduh, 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 dia rame nak paja nan iko Bang Dadal, oi. Pak Guru ragu pulo ka manjaweknyo. Baa lai, Pak Guru? Rancaklah denai bayayang jo Uda Guru. Lai satiok bulan inyak manarimo gaji. Tolonglah jawek Da Guru, anak tolong gadangi, anak nan di rumah tolong gadangi. Onde bisuak papa den agiah tubo apa, oi. Sebentar. Sabanta DJ. Nak dijawek baiak lah untuang Wati ko dek Pak Guru, cuman nan pasan cako jan sampai lupo. Nan anduak ketek abang papa si kamba, jan sampai diagian pulo kabake Pak Guru. Nah, itu sajo syaratnyo, ciek. Lanjut. Anduak ketek di rumah ka den panggang. Jo tarompa, tarompa Japang den panggang kasadonyo. Kama nasib denai bapa, kama makadukan, indak samalang onde nasib denai ko. Namuah den gantuang diri di batang toke uda. Anggun, Anggun, ambiak ojek pulang den. Lah biaso ati adaik di pagurauan, tampak nan gadi nan lansia tu lah disisiahkan sajo. Onde ko Anggun tasabuik gadis perawan, tapi lah acok kanai sinso. Lah latiah pulo Bang Dadal jo nan banyak ombeng ko kini. Taniaik pulo jo nan di tangah ko. Oi, bialah latiah papa dek denai kini, anak papa den antakan ka panti asuhan. Onde den balaki bujang ciek lai. Kalau urang saruaso ka kito baco, nan inyo cari nan bamerek juragan. Basabalah Dadal kini, onde samantaro, nan dak juragan ka inyo campakkan. Onde, den, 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 den. Kini ko batuka jo juragan kopi. Jikok Dadal juragan apo mereknyo? Basabalah baa, oi Dadal mancari, dek Wati Dadal ka tambah-tambah sajo. Bia ka balakang den manyuruahnyo teman oi. Caliak pandangan mato Dajai ka nan di tangah sajo. Iyo, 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 iyo. Dak mangijok-ngijok incek matanyo dari tadi. Bialah nyo denai teman kini marando, pado balaki den makan ati. Tiok balaki teman oi, tiok corai, lah barakali rondenyo oi ka patang ko. Nyampak balamo-lamo, rang saruaso ko perai, setoran umah, setoran oto, sia mambayianyo. Kan denai santiang mancari pitih nah, simpak sintuang kiri kanan, denai bausaho. Kan dek itulah Dadal oi manulak kini, raso ndak tabao baban garek siguluang batunyo. Oh, onde ko Anggun, oi kini lah manangih, jadi perawan tua sampai kini ko. Bia denai onde mak cando iko dulu. Yes. Pado tiok balaki mak tiok sabanta corai. Oi, di ma Lagian urang dak mandel nan nyo pandai, tapi pandai mambuekan kopi pagi. Kalau urang Saruaso, oi bakasiah sayang, labiah pitih nyo tulak laki. Bialah onde jak cando pandangan teman, lah suok kida denai salamo ko bausaho. Kapatang ko jo sopir gumarang, inyo baintaian, bunyi telolet oto nyo nan manggilo. Pam, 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 pam. Mangkonyo sudah iko kok mancari laki, sarupo nak mami tiok sakali saminggu pulang. Mami laki denai kini babao dalam manyanyi, inyo di dalam sadang basanang-sanang. Mangko denai baok namonyo di dalam nyanyi, kok lai ka manyumbang. Terima kasih. Halo, cek. Kalau mangaku kalah, teman, angkek bendera putiah, lambaikan tangan ke kamera. Mambana awak, ah, tu ha. Ndak mamati-matian sajo doh. Bini Bang Nadal jo ko? Abang. Banyak bini Bang Nadal model ko? Ndak jadi doh, oto Dadal dak pakai telolet. Lah bisa oto Bang Nadal bunyinyo empom, empom, empom. Ndak, oto Bang Nadal pakai pupuik. Ya, kita hentikanlah sainggo iko kandak nan sabanta ko lah sangaik tajelo-jelo bana lah cukuik nampaknyo nan babaco, ya. Tiok balaki, tiok corai lah bunyi telolet bagai lah bunyi pupuik oto gumarang bagai, ya. Toke kopi bagai. Laki nan bang, elok kamari, oi sayang, oi. Adek Anggun di siko maimbau pulo, maimbau pulo, mandakeklah bang ka siko. Jo Anggun sajak sari abang bajanji nan kanduang, oi. Bayialah utang abang samalam ko. Pado dilewat-lewatkan di nan rami lah tu agaknyo. Ka inyaklah, oi ayah Azan nan kanduang ai. Tolonglah isi kotak kami ko, oi. Tando lai gurau, oi, bak nan lamo. Pado batamu oni lah baiak usah nan kanduang ai. Sayang batambah mandalam juo ai. Mandalam juo dajai ai ka mapangananyo. Op, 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 op. Ah, jan bitu-bitu. Udai ko mah. Baa Udai? Oh, baitu. Pasal ka pakai mama si kamba, jan dibaco nan tak ado, jan disabuik nan tak tampak, apo lai ai tu. Ndak sabananyo ibo ati dek Intan manyampaikan, lah talak tigo kami keceknyo, lah bangkuik baju sadonyo dari Batu Balang, lah pindah ka Sungai Ayang baliak. Ah, baitu bana lah pasan dari dek Intan. Baa ndak ka babaco juo urang Batu Balang nan kanduang, oi. Oi, lah dijuluak mangko papa Intan ka mungko nenek dah. Lah dijuluak baru namuah ka mungko. Ruponyo urang Batu Balang lah udah carai ka nan kanduang, oi. Antah kok sia kini ka gantinyo nenek dah. Kada nampek lapan, bang, jadi gujai-jujainyo. Oh, basabar Jai. Ko indak ka pai ka pulangnyo singgah beko. Sabarlah. Iyo. Tak ado. Lah model tu mari, ndak danga dinyo. Kanai pulo sen sabalah nak. Cubolah danga kini, DUSA nan kanduang, oi. Indak batato kini nan sabananyo. Nan bana-bana indak baco samalam ko. Mangko tak namuah nyo turun ka bawah baru tiang, oi. Dek inyo batungkek tabu bana ka siko. Ladiang panjang, oi, dek manuruik pulo. Sabanta, Ina. Ina, nakan mamak, kalau di mamak Ina salamo ko Ina tahu baa saleronyo. Iyo, sarupo itu katujuan nan balaki tu. Tolong tunjuakan kabake mamak, nan ma lakinyo, ma ladiang panjangnyo. Ndak ado nak ka salasai dek mamak tu, Ina. Naiak nakan baliak, tolong tunjuakan. Tadinyo lai kamari sabanta, oi mama, oi. Mungkin kini sadang lalok agaknyo. Caliak sabalah Pak Guru manyandang tasnyo ka siko. Dek mama Ina itu nan katuju bana nan kanduang, oi. Urang balaki kok dapek carai dek inyo. Carai dek inyo, baitu nan sabananyo. Iyo payah paciak, bamamak rutiang nan kanduang, oi. Alah rumik bana Ina ka mambaconyo. Dakek minantu nyo lalu-lalu sajo. Jo Pak Guru nyo duduak bagantiang, oi mama, oi. Cubolah basalaman mamak malam ko. Kalau itu kini nan mamak tanyo. Kan lah batunjuakan, oi, bagi Pak Haji nan kanduang, oi. Di ma ko duduak onde kini urangnyo. Turuiklah dek Pak Haji, tolonglah rundiangan baduo. Oi, kok iyo Pak Haji lai baa nan lamo nan kanduang ai, lai co itu juo kini bisonyo. Nak kami caliak pulo samalam ko. sabanta, DJ. Ah, di ma Yani ka duduaknyo ko? Lah nampak dek nakan baa nyo Mamak Ina ko. Kalau laki-laki lahia na sampai kini jantan juo. Lah nampak? Taimbau jo dek mamak ka dakek mamak nyo, basalam ajo kami baduo nyo, kok ado bana lah yang panjangnyo di siko, keceknyo. Eh, baa lah batinggan sajo ko Yani. Op, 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 sebentar. Dajai. Baa carito Dajai? Dari Dajai. Saketek pasan samalam kini, ko balain-lain nampaknyo, eh. Kalau tipak nyebut dosen mak kamanakan dek Aji Sek, ko baladiang panjang, mano kami ndak cameh. Ladiang panjangnyo ndak malukoi. Tapi kalau Yani mambaok ladiang panjang ka siko, cameh kami. Ketek nan ketek bantuak ladiangnyo, pi tajam keceknyo. Sa Dajai, iyo Dajai. Kita mintak pulang Dajai lai. Mangala nan gadang dek nan ketek, batua? Ah, kan iyo tak wati, ansu-ansu lah baju dadal ko dimasuakan ka karuang asoi. Wati, caliak lah tu, ha. Ansu-ansu lah masuakan baju dadal ka karuang asoi, tapi anduak ketek tolong tinggaan. Lah nampak? Aji Sek nan maimbau, Dajai nan manyaru, Pak Guru lah mananti, kiro Bang Dadal nan dituruiknyo. Lanjut, DJ. Lah basalaman Yani jo urang jantan nan kanduang, oi. Ai papacia takuik malam ko. Kironyo dadal nan barasaki tu agaknyo. Iyo lai, jo mamaknyo basalaman, oi mamak, oi. Tapi matonyo ka ladiang panjang sajo. Oh, sabanta, Bu Dosen. Dari Pak Guru ko nan sabananyo disampaikan, sabab dari tadi kami mauji-uji sajo. Sabananyo kami lah tahu, Yani lah babisiak. Oh, jan dijujai digaduah jo Yani, Yani mbok ladiang panjang kamari. Beko jan sudah bagurau, pitih dapek pacaraian tibo. Ha, pasan dari Yani. Dek Bang Dadal itu nyo katuju dek nyo. Carai Yani nan inyo carai pulo jo Mama si Kamba. Lanjut. Op, op, kok udai ka muko ko? Kok lah corai bana namo lah lokek baa lai. Ha? Bontuak boruak jahek. Bontuak itu boruak jahek itu. Bang Dadal jo Yani baa bontuak boruak jahek jo duduak baduo keceknyo. Bajauah-jauahan. Oi. Oh, dari Yani bapasan kabake Mama si Kamba. Jan dicampak pulo baju dadal ka laman jo karuang asoi lai, sabab lah bacarito kami di bawah, ruponyo kami mamak jo kamanakan, sapasukuan kami. Jadi ndak bisa dilanjuikan doh. Iyo. Nan kamanakan atau kamanakan ko? Eh, tu. Lanjut. Tapi dokek jo situ. Kamanakan itu mungkinnyo Bang Dadal, oi. Kamanakan Rutiang, oi, ka iko juo Nenek Deda. Kamanakan Mamak Rutiang ka iko juo. Oi, mangaku onde kamanakan, oi, Mamak, oi. Tapi kamanakan Deda bagutiak-gutiak juo Nenek Deda. Kamanakan onde baintai-intai juo. Oh, sebentar, DJ. Dari kamanakanan, eh, kamanakanan. Oh, kati Yani atau ka tampek Pak Guru atau Dajai ko? Yang di bawah tu lah mananti jo. Nak sanang bana ati Mama si Kamba. Nak jan nyo campakan baju di dalam jo karuang asoi tibo di laman beko, bialah Yani naiak ka ateh baliak. Ah, sudah iko Yani baamai kabake Mama si Kamba lai. Itu kalabiahannyo Aji Sek kalau di galanggang. Asa lai kawan-kawan makan, nyo manonton sajo. Kalau tipak di Aji Sek, nyo mangacau partamo tu nan paralu. Sasudah itu kok ka sia ka manyendok lah keceknyo. Pasan dari Aji Sek. Lanjut, DJ. Jadi itu Bang Dada. Bang Dada mampakarua malah kini. Kalau lah karua urang dapek ikan sajo nan beda. Kalau lah karua urang dapek ikan sajo. Sadang lai Aji Sek, baguru makan batambuah nan kanduang, oi. Atau dek Bang Dada lah tak basalero nan beda. Atau dek Dawan indak basalero. Atau kan ada kode-kodenyo tu. Turunlah Wati ka bangku kosong sabalah papa ko mama. Dawan. Ndak ado nan bantuak rami amuah nampak malam kini di Dawan tu. Hah? Ndak ado doh. Ndak ado nan sasemok urang parak jua doh. Dek kurang sumangaik, ndak ado bakandak Dawan tu. Onde indak ka mamakan siso kawan Bang Dadal. Onde siso-siso bagiakan ka ambo nan beda. Onde siso-siso bagiakan bagi ambo. Oi, di nan kalam suluah ko padam, oi, Dawan, oi, ka malalang ka bangajak ka kito baun nan beda. Caliak Dawan, ka sakalipun alun ka muko. Dek Pak Guru, bana makan ka nan kanduang, oi, bialah denda, oi, manjalehnyo, bialah denda, oi, manjalehnyo. Oh, bana sadang takucak nan kanduang, payah, oi, manggariknyo, mangko lah payah, oi, manggariknyo. Bakandak tidak lai nyo mulia nan kanduang, oi, dek mamak runtiang, oi, dana malam ko. Apak guru etek lah manalepon pulo. Disangko rancak onggok urang kunci baciai, kiro onggok nan iko lain pulo bedonyo. Dari dakek indak paniang lah mancaliaknyo. Lah tabali lado pagi dikunci nampaknyo. Ha. Baa jaya mode tu. Sebentar, DJ. Bu dosen, jan cuitu bana bapantun jo bakato, talonsong tadorong-dorong bana. Indak ka tabali lado pagi bagai dikunci tu, walaupun gadang bana onggok nan iko, onggok nan iko. Walaupun gadang bana, tapi barang lah tajua nan nyo pajangkan, baa kami ka mambali? Pasan dari nyo Dajai. Baladiang panjang keceknyo. Ha. Jan balakang Dajai tibo, ladiang panjang dikuduak Dajai, ndak bakapalo pulang beko. Hati-hati dan waspada. Lanjut, DJ. Bialah inyo nak baladiang panjang paciak, oi. Dek awak, dek bininyo nan paguno. Oi, dek awak, bininyo nan paguno. Bia kudo paciak di kandang urang lah nan kanduang ai. Bakondak-lah juo, tando lai kawan gurau bak lamo. Ai bamulo anggun, daun ka sansai nan kanduang oi, dek mandanga nan kanduang renggek suaronyo. Dek mandanga reniang malenggek suaronyo. Bang Dadal, baa manyisia di sini? Apa ngana lai, Bang? Ndak ado lagu kito lai dunsanak. Dawan, laki ka pulang, mintak lah agak ciek lagu, Dawan. Ndak na sapandai rang parak jua tu, saparo di inyo bisa kami pambaoan ko. Cayolah. Sebentar, DJ. Ah, jadi. Pintak buliah kandak balaku, alhamdulillah, dek yakin manjuluak lai lareh juo nampaknyo ko. Dari Abang Iren. Iyo, tu lagunyo Indang Balimbiang, naiak gajebo partamo. Dari Abang Uda ko. Abang Iren, deh, Tuan. Lai tibo Abang Iren. Naiak nan di tangan, nan gajebo partamo tikam dek Buk Dosen, sampaikan pulo dek Mama si Kamba sudah itu, minantu urang Polak Au. Pasan dari Dawan. Lanjut. Tatompang salam untuak dunsanak nan basamo. Sambil kito manunggu lagu sasudah iko. Oi, nan diagiah dek Uda, indang balimbiang lah olah lai, bialah kami nan kanduang, oi, manendangnyo, oi, bialah kami nan kanduang, oi, manendangnyo. Di ma lah indak dek kanduang, ka sakik ati lah olah lai, oi, dalam iyo nan dek kanduang, bapaliang juo, oi, dalam iyo nan dek kanduang, bapaliang juo. Mancaliak datang deda, oi, parumahan Abang Dadal, raso ka diungkun-diungkun, dangau nan lamo nenek mah, raso ka badadal ungkun, dangau di saruaso. Dek mancaliak ada rumah rancak urang nenek mak. Onde raso ka manompak bataduah pulo nenek da. Onde raso manompak bataduah pulo. Caliak papain tanaponyo manuangkan nenek deda. Oi, nan deda na iko, oi, dimintaknyo nenek mah. Oi, nan deda wan, deda wan iko ka dimintaknyo. Lah jaleh onto nan iko, tambangan ka Medan Abang Acai, anto pasisia Jawa nan dibaonyo Bang Acai, anto pasisia Bang Acai ka Jawa diangkuiknyo. Itu jan acok-acok bana balaki, wai mati. Lah patah-patah lidah badendang dibueknyo. Lah patah lidah badendang lah dibueknyo. Onde galeh Ina sajo lah cocoi dek Ina. Nan galeh urang saruaso, jan ditijak-tijak pulo nenek deda. Nan galeh ambo usah Ina tijak-tijak pulo. Makasih. Salut, Wak. Kalau lah maraso kalah, makasih. Samo-samo. Baa lai, kalau lah tarimo kasih kecek anak dendang itu tukang oyak, tapaso manjawek sajo. Ah, sama-sama. Lanjut DJ. Berangkat. Endang balimbiang Uda Iren. Malakik tibo lagu paragaan dunsanak nan basamo, eh. Payah bana manjuluak ko kalare nampaknyo, bialah kito tunggu sajo kok ado nan bakandak ko indak baa lai. Terima kasih USA jo rombongan, kami lapeh ka suci mangko nan janiah, salamaik kanduang ka tujuan. Sanang-sanang kami batinggakan, eh, kito bagarah babucin dalam lagu dalam pantun. Kok ado kato talonsong, pantun nan talompek, mohon maaf sagadang-gadangnyo. Oi, dek USA onde, lah baliak pulang nan kanduang. Bantuak-bantuak ndak ka lamo, oi gurau nangko. Mungkin kami ka pulang sabanta lai. Sabab lah co iko, denai badendang nan kanduang. Lah dari cako dek manjuluak tak do lareh juo. Dari dalam rumah jo rombongannyo. Ako tak ado nan ka kandak, mungkin tak lamo lah gurau kito. Kok ado juo bakandak, antakan lah ka muko. Lah payah dinai dek bapasan, lah bajuluak tak lareh juo. Bia kami oi lah baranti, gak samantaro malam ko. Terima kasih, sama-sama. Dari sia ka? Dari dapuak, manyo dapuak tu? Manyo dapuak tu, iyo lai gapuaknyo ndak? Ndak jadi putuih banang, alhamdulillah, lai disambuang diuleh juo, walaupun lah dijuluak mangko kalare, nampaknyo dari dalam rumah Uda Apuak. Uda Apuak yang kekurangan gizi. Di lagunyo 4 kali 8, 32. Naiak uni nan di tangah. Kalau Dapuak nan mamintak, tantu uni nan semok manendangkan. Puso bakondak, tronton mamboriang, abih itu keceknyo. Ah, kama lagu sudah ko lai, jadi jan sampai putuih pulo banang, dijuluak mangko kalare. Ah, siang-siang kan lah. Dari Uda Apuak, ah, sia lai sudah iko. Uda Lisuik bagai kanai bakondak. Antah kan kenyak, ya. 4 kali 8. Oi nan diagiah, oi kalaroke, 4 kali 8, ka iko juo, 4 kali 8, ka iko juo. Luko di tangan dapek diubek, luko di ati bilo cegaknyo, luko di ati bilo cegaknyo. Baiko, mintak lagu basamo kami, oi mandendang, basamo kami, oi mandendang. Oi, iko kandak di dalam rumah, lagu gempot nan dimintaknyo, lagu gempot nan dimintaknyo. Kanduang lah tampak, oi, kalua kasa, jahatnyo. Konon kok kito manusia biaso, jan dipaso-dipasoan juo. Nan sahari tadi yo latiah bana, kian kamari, oi, bakajanyo. Iyo bedo ndak ado tampek baiyo. Bapasan kami kabake Inah, kalau dek pitih badan taniayo, oi, janlah co itu Inah isuaknyo. Oi, baa kini ka mailakkan dek sado paralu. Oi, kaduonyo iko paralu intan paguno pulo. Kalau nan di dalam rumah jan ditanyokan, siang malam dek Inah pagunonyo. Indak siang malam sangaik paguno. Antahlah sia nan punyo laki, cando itu bana lah ko goyangnyo. Ai, cando iko bana tu goyangnyo. Ai, padonyo lamo anggun ndak balaki, ambiaklah iko ka apak pajanyo, ambiaklah nan iko ka apak pajanyo. Kok nan iko Inah, jadi laki ambo kapatah ampek. Oi, kiro basi dek santiang bana lenggoknyo kini. Oi, kalau namuah ka saruaso di Batang Selo, tong mandi pagi di Batang Selo, tong mandi pagi. Oi, dek Bang Beni, tolonglah sorot, masuakan ka YouTube. Mamak nan iko, untuang viral pulo sarom nampak baruak tu. Sajak ekonomi lah mulai merosot, banyak nan sehat sakik jadinyo, banyak nan sihat sakik jadinyo. Kalau lah tampak, oi, objek kini nan kameranyo madok sinan sakali, nan kameranyo madok sinan sakali. Oi, iyo itu karajo Bang Beni, manyorot urang nyo dapek pitih, manyorot urang nyo dapek pitih. Oi, nan dek ulah manyorot cari pitih, caliaklah anak. Oi, malam nangko lah takalok sambia, oi, duduak pulo. Oi, nan balain, lainlah kito kalau lah mancari. Oi, nan rasaki ado batanggang, ado co iko pulo. Bagoyanglah, sayang. Maropeti, jalan lah rancak, jalan lah rancak, jalan lah rancak. Ka sinan oh, ka lalunyo, oi, ka lalunyo, karam den inyo. Ka bagaram. Iyo yo tampak, iyo yo tampak. Lawik tadapek diranangi yo, diranangi yo nan pangejoy. Jiko tak ado nan bakandak, oi, nan bakandak, alah Tuhan. Bakato kami samalam ko, samalam ko onde Tuhan. Aia dalam sainggo tapak, sainggo tapak, onde Tuhan ai. Mambaok garam, malah kironyo, onde kironyo olah dawek, oi. Alah gui, iko kini diagiah, kini diagiah, kini diagiah. Mungkin bagurau, indak ka lamo, indak ka lamo, indak ka lamo. Anyuik ko objek kamera. Jadi ilia, oh, jadi ilia. Ka malalangkah, oi, ka dibaok, oi, ka dibaok, oi, ka dibaok. Oi laki ya, anggun alah bagoyang, alah bagoyang, alah bagoyang. Batari piriang, inyo di muko, inyo di muko, inyo kini iko. Oi malah, aki galombang tanang, galombang tanang, galombang tanang. Ka malalangkah, oi ka dibaok, oi ka dibaok, oi ka dibaok. Mungkin dek kini ari paujan, ari paujan. Ai agak samalam ko, ai samalam ko, ai samalam ko. Bara bana datang cobaan, datang cobaan, datang cobaan. Ai dipataguah iman di dado, iman di dado, iman di dado. Terima kasih. Sama-sama. Rangga, agak panjang lagu, Rangga. Rangga duit. Tarimolah cinto nan suci, nan lahia dari lubuak ati, bajanji nan sungguah-sungguah, jadi pakaian sapanjang umua, bajanji nan sungguah-sungguah, jadi pakaian sapanjang umua. Jaweklah Rangga, jaweklah Rangga, jaweklah ka siko, antah iyo, antah indak, ragu kami jadinyo. Kok rang sungai yang lah didanga, baa pangakuannyo kini. Sabana sayang bakeh Rangga, nan Rangga baa caritonyo ni. Jawek ne lah kamari, Rangga malam kini. Rangga pokak, ai Rangga pokak. Jaweklah ka inyak, Rangga pokak, ai Rangga pokak. Indak aman donga. Laki nan jadi bitu-bituan, eh, beko indak kok berang pulo. Sayang ka inyo indak katokan, sabanyak baruak di dalam rimbo. Sayang ka inyo indak katokan, sabanyak baruak di dalam rimbo. Kok ndak buliah dibitu-bituan, oh, indak bonti, indak melang. Pabilo indak ka takicuah kawan, den baok ka saruaso onde, den bitu-bituan inyo, oi sapuehnyo. Sayang, sayang, sayang bana dah. Sayang, rindu, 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 rindu bana. Oi, Dek Erin, Dek Anggun kini pelakor, laki kawan nan diintainyo. Alah den tembak jo pelor, tapi tembak den alek. Bialah jadi pelakor daripado provokator. Awak ang panggaduah laki urang, laki kawan jo gaduah-gaduah juo. Bara bana maindakkan, nan itu terbayang juo. Bara bana, oi, maindakkan, nan itu terbayang juo. Di ma kandak ka den gaduah-gaduah, kawan balaki den berai sajo. Dek karano anggun tabana tabuduah, sabantuak kaniang oi nan lamo. Dek kaniang kau sabana tabuduah, sabantuak kaniang nan di balakang ko. Indak anggun sajo ai nan pelakor, ai Wati kan iyo pelakor pulo. Dek Erina lah jadi provokator, provokator urang di siko. Bialah den abuih telor, untuak ka samba wai pagi beko. Oi ama, oi ama, jan dipaso denai. Kawin jo urang tuo, indak ka sasuai. Jan amak tanayo, jo pitihnyo banyak. Jan amak mamandang, harato jo bando. Pikiakan denai ko, nan ka taniayo, denai gadih ketek, balaki urang tuo. Hei! Oi ama, oi ama, jan dipaso denai. Kawin jo urang tuo, indaklah ka sasuai. Oi tangan anggun, bagitu-gituan, apo mukasuik anggun sabananyo? Sarupo kawan, ndak pernah bitu-bituan, ndak baduo dek teman surang lalu juo. Oi Damus Gepeng, eloklah bakondang, manyumbanglah baa Damus samalam ko. Lai ko Damus Gepeng mati pajak, oi nan ko anggun. Bagarah, buliah bagarah, tapi jan garah. Garah kudo, sajak awak pulang di Jawa. Pop, pop bunyi teloletnyo. Jo gumarang oi pulangnyo. Pap, pap, nyam, nyam. Nyam. Pap, pap, kinyam, kinyam. Nyam, nyam, nyam. Pap, pap, kinyam, kinyam. Nyam, nyam, nyam. Pap, nyam. Nyam, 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 nyam. Oto gumarang sabana panjang, pompong bunyi lah teloletnyo. Mako denai bahati sanang. Iyo lai tahu kami sanang. Tu kami nan dibuatinyo tu baa carito. Di Palembang turun otonyo. Op, pam, pam, pam. Op, pom, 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 pom. Op, pom, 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 pom. Itu bana bunyi tololet. Inyo alah pernah mananyiannyo. Sudah lah marepet-repet. Toke kopi ndak di siko. Kok itu naiak otonyo, denai pernah naiak supirnyo. Di ma awak ndak ka ibo. Sajak iko marando jo. Awak marando anak banyak pulo. Oh, kapam nyam. Oh, nyam, nyam. Oh, oh, oh. Pom, pom. Oh, oh, oh. Ayo Mimi pitis nuno. Yes, di pitis ni. MS neng pitis. Ayo. Meneh, meneh, meneh. Baitu kalau dari Jawa, batuka bahasanya. Bia bisuak ado nak ka Jawa. Misnai, misnai. Dengan gumarang oi perginya. Lah bacor jo urang gumarang, bia denai surang sajo. Kini lah batuka jo toke gadang. Juragan kopi rangkiang mereknyo. Cumi, cumi mati he, cumi, cumi mati he, dunia wale, dunia lah batiasa. Cumi, cumi mati he, cumi, cumi mati he, dunia wale, anggun mulai baere-ere. Oi mangko anggun batere-tere, onde nan di rumah ndak ado ka di hatinyo. Di siko denai, onde mangko gajame, mancaliak anggun mak mus gepeng sanang hatinyo. Cumi, cumi pati he, cumi, cumi pati he, dunia wale, dunia batere-tere. Cumi, cumi pati he, cumi, cumi pati he, dunia wale, dunia baere-ere. Oi nan basa batoke kopi sasudah iko. Oi nan lagunyo onde kami dendangkan. Oi bara lamo onde bacando iko. Oi nan laki urang onde nan tasak. Hai! Cumi, cumi pati he, cumi, cumi pati he, dunia wale, Bang Beni batere-tere, hai. Bi kalopek Bugih, hai, godok lah godang, godang. Bi kalopek Bugih, hai, lah godok godang, godang. Bi kalopek Bugih, hai, lopek Bugih. Nasi lomak, oi basantan, oi basantan. Lah dimakan jo Bang Mus gepeng. Di bawah saketek. Iyo, pom, pom. Di bawah saketek. Ya, pom. Iyo, nan lule ne. Eh, hai. Ah, hai. Oke, satu persembahan buatnya Toke Kopi. Satu sampul. Saya kutip albumnya Rina Octavia. Lah sudah urang basiang padi, takuik sahalai indak urang sisokan. Dulu satangah mati cinto denai harokan, batarimo pilihan urang tuo. Ibo hati di dado, dihino dicaraco, udah biakan den manangguang surang. Bana udah kironyo manjadi dandam kanangan cinto kito. Baraso lai ado harapan, mangkonyo denai babaliak pulang. Usah diingek dikana juo, mambuek luko badarah ulang. Di hati denai lah mulai luko, usahlah udah datang baibo juo. Maafkanlah denai, maafkanlah sayang, tarimolah maaf denai, oi udah. Bukannyo tak nio denai manarimo, tapi di hati lah juo taluko. Dibarikan nak ai toke kopi, oi dek DJ lah kamasuakan pulo. Ondeh dek toke kopi, elok kini kamari, pado di dalam rumah sajo duduaknyo. Caliak anak muko kini, oi kabake kami, nak jannyo kami ai batanyo juo. Manyuruah kamari bukan sumbarang sajo, kami nak malamar karajo ka toke kopi. Kok lai kurang anggota, onde di pabriknyo, baok-baoklah kami untuak karajo. Sababnyo kami toke, sagalo pandai urangnyo. Oi dek toke, tolong jo bicaro. Lah sudah urang basiang padi, rumpuik sahalai indak urang sisokan. Dulu satangah mati cinto denai harokan, batarimo pilihan urang tuo. Ibo ati di dado, dihino dicaraco, udah biakan denai manangguang surang. Udah ruponyo manjadi dandam kan cinto kito. Baraso lai ado harapan, mangkonyo denai babaliak pulang. Usah diingek dikana juo, mambuek luko badarah ulang. Agi buleh. Di hati denai lah mulai luko, usahlah udah datang baibo juo. Maafkanlah denai, maafkanlah sayang. Maaf denai, oi udah, bukannyo tak nio denai manarimo, di hati lah talanjua luko. Caliaklah nan baduo di balakang kini, lah mulai indak aman bana candonyo. Bisuak indak ka denai, onde ai baok lai, bia denai cari orgen baru agaknyo. Mambuek manyariangi kini karajonyo, bapikia den bisuak ka mambao. Mangkonyo kami baere-ere, nan di dalam rumah kok lai ka tasinta. Onde dari cando kami, onde bahati cameh. Badendanglah cando, ai radio rusak. Oi, mangkonyo pemain orgen nak onde maere-ere, musik dangdut goyangnyo ba-DJ pulo. Hei. Baterai habis, ah, baka lai. Ndak ado nan bakondak tu bakato kito sajo lai. Eh, pantan deh kau. Pintak buliah kandak balaku, ayolah, kito bari kandak toke kopi luka berdarah ulang. Two, one, two, three, go! Iko bana mamintak lagu, bialah kami oi mandenangnyo. Kalau dikana maso nan dulu, mandaki kaniang oi aia mato. Ai, ai, ai. Oi nan badendang ganti baganti, ka lagu iko oi dimintaknyo. Di malah indak ka ibo ati, sasemo iko marando juo. Ai, ai, ai. Iyo, nan diagiah ka Bukik Putuih, basamo kami mandendangnyo, nan di Uda samalam ko, duduak di arek barangka, bialah denai mandendangnyo. Ah, ah, aduh, ah, ah, lasuah, ah, ah, tambah dah, ah, ah, lamak, duduak, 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 ah, aduh dah, ah, ah, ampun dah, ah, ah, lasuah. Nyo Yani, Yani nanyek surang kami ontok. Oi, anak mami lai di siko, caliaklah denai, oi, nan ka muko. Batanyo denai ka iko juo lai marando, oi, samalam ko. Ai, ai, ai. Baa anak mami lai mandanyek adu-adunyo sampai ka sinan. Nyo batanyo anak mami lai marando, keceknyo, lai mati paja. Kato mintak dijawek, eh, jawek lah kanyo. Oi, nan bakandak alah dibari, bialah kami, oi, manendangnyo. Kalau bini anak mami, oi, lari, bialah denai, oi, panggantinyo. Ai, ai, ai. Op, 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 kiri DJ, kiri, kiri. Sebentar, DJ. Oh, kecek anak mami batanyo ka Bakirina lah buliah istirahat. Maksudnyo lah buliah istirahat, baranti baa ko? Rina sajo istirahat. Istirahat di ateh atau istirahat di bawah? Ah, tu ah. Tanyo bana lah ka anak mami tu apo pasannyo. Iyo sarupo nan sabanta ko atau ado nan tatingga di balakang, dak? Sabanta, DJ. Tanyo bana lah ka anak mami tu baliak a pasannyo ko, sayang, nan ka mungko sabanta ko. Heeh. Rina lah buliah istirahat. Itu pasan yang kami tarimo di mungko ko. Panuah pasannyo tu tingga di balakang sakarek ko, nak mami. Ah? Eh, sabab kami caliak anak mami garik-garik kapalo di balakang. Raso-raso ndak sasuai pasan nan basampaikan ka mangko, bagaimana anak mami? Atau dek ndak nampak nan badendang di tangah ko, paralu pulo pindah ka tapi kinyak, mangko basuruah istirahat, Rina ko anak mami? Iyo bitu? Anak mami. Ah, tu ah, pindah lai nak ka tongah ten. Suruah nan semok deh ka topi nyak, nak saleso bana pandang anak mami mancaliak. Andeh tu, en bitu mukasuiknyo mah. Yo nak mami nyak nan codiak lah suruah ka mungko tek nak. Maaf sayang. Iyo bitu ah. Lanjut DJ. Entah lo beh, caliak deh caliak. Gilo nyo bantang. Oi, nan badendang ganti baganti. Danga anak mami, oi, samalam ko. Jikok denai, oi, ka jadi bini, indak den lapeh, oi, salamonyo. Ai, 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 ai. Oi, den anak mami tolong kamari. Caliaklah denai, oi, nan ka mungko. Kalau bini anak mami yo lari, marilah pulang ka Lintau Buo. Ai, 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 ai. Oi, dek hari, oi, lah laruik malam. Bialah kami, oi, mandendangnyo. Tolong ka muko anak mami basalam, bia nak jaleh dek denai nan ko. Ai, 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 ai. Iyo, nan diagiah ka Bukik Putuih, basamo kami mandendangnyo, danga dek anak mami samalam ko, dek arek samalam ko, bia kami mandendangnyo. Aduh, lasuah, ampun dah, lambuik dah. Aduh, du, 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 aduh. Oi, anak mami lai nyo datang. Caliaklah denai, oi, nan ka muko. Kalau nyo hati tadorong sayang, indaklah baa jadi kaduo. Ai, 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 ai. Kok jadi kaduo, bini lah lari. Dangalah denai badendang kini. Oi, nan basamo mandendangkannyo. Kalau anak mami lai, oi, banyali, tolong basalam, oi, nan ka muko. Ai, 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 ai. Sabanta DJ. Oh, Yani bapasan kabake anak maminyo mandapek ka Bangin ka Basaie, kalau urang rumah anak mami lah lari, keceknyo. Ah, jadinyo bersedia manggantikan nan lamo, manolong manggadang anak nan tingga. Baa dek anak mami? Nyo batanyo pulo lah, "Mano anak mami, a warna bajunyo?" keceknyo. Heeh, ni mah, atau ni matiak rokok pakai topi itam tu, atau anak mami tu. Ah, tu ah. Iyo. Nan hitam manis tu ah. Tapi banyak hitam pado manisnyo. Deh tu kan. Lanjut jan itu, ha, keken madok jan itu bule namo tu. Ten, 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 ten. Iya. Nan pakai topi ka muko tadi, Unjuik tu. Unjuik tu pakai topi ka muko tadi tu. Itu anak pakai baju lepis tu. Geser se, Wel. Geser, Wel, kamari, Wel. Geser, Wel, duduak siko, Wel. Ndak nampak dinyo doh. Ah, tu ah, nampak urang sikok tu. Tapek-tapek, Wel. Jan manggendeng-gendeng sampai tu, kinyak, Wel, duduak, ah. Oi, nan bagurau dian suah juo, bialah denai malaku-laku. Jikok uda dak namuah ka muko, denai turuik, oi, nan ka situ. Ai, ai, ai. Ndak tadanganyo malagu-lagu, baitu ai lah patuiknyo. Kok iyonyo ka turun ka situ, dek nak mami tunggulah pulo. Ahai, gabiakan tangan nak mami ka muko. Ah, gabiakanlah tangan saketek nak mami, nak tantu dinyo manuruik. Jikok takuiknyo turun surang, bia inai antakan samalam ko. Baitu bana tadorong sayang, payah maimbaunyo aniang sajo. Oi lah samo manggiling itiak mati, baitu bana oi samalam ko. Bialah denai oi cari pangganti, jikok ndak namuah iyo nan iko. Nya, ai, ai, ai. Cubolah danga kini dek Yani, pasan etek baya samalam ko. Kok indak namuah ka muko nak mami, Bang Beni sajo imbau ka siko. Oh, Abang Iben ai. Nyang, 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 ginyang bana olalai, ginyang bana nan kanduang sipak ka pulang. Nyang, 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 baliuntuang. Sansai denai. Woi, bulek, kami manyuruah malagu. Pi singgo sudah guraunyo. Silakan untuk Hening. Cek satu. Hai, manya. Rinai, rinai, hujan. Rinai, rinai, hujan nan turun, sapayuang kain kito baduo. Pandai bana anak mami maayun, buaian sayang kasih jo cinto. Kasa Ambun, kasa Biludu, batati baturap jo banang sirah. Rasa badan, rasa dek marindu, marindukan anak mami sabanta. Siang tabayang-bayang, malam tabao mimpi, rindu, rindunyo ati. Siang tabayang-bayang, malam tabao mimpi, rindu, rindunyo ati. Nan basami sasi anai-anai, tabang bamain jo cahayo tarang. Denai, tatuntuang kasiah yo ka Uda surang. Hanyolah Uda sayang, hanyolah Uda sayang, cintonyo kasiah tatuntuangnyo. Hanyolah Uda sayang, hanyolah Uda surang, cintonyo kasiah tatuntuangnyo. Bacarai kasiah, bacarai sayang, siang malam tabayang-bayang. Bacarai kasiah, bacarai sayang, umua panjang oi kito ulang. Kua jangko nan ampia datang, sainggo iko lah suo kito. Iyolah dunsanak nan basamo, sadang elok kito antikan sabab baa lah bitu ka jangko nan batisi kito. Iyolah lewat dari jam 3 ari ampia satangah 4, kok ditaruihkannyo dak rancak dipandang mato. Baa tuan rumah? Iyo, bakaja-kaja kito jo azan subuah, jadi di lagu nan tadi kilek panyudahan ujan, si bunsu indak baradiak lai. Bajalanlah sampai ka bateh, Mak, cupaklah kito anta ka labuhan, tapi samantang pun baitu, kito bagurau dari mulo sampai salasai. Kok ado saluang jo orgen nan batingkah, pantun dak talatak batampeknyo, kami mohon maaf sagadang-gadangnyo. Kito bagarah bakucindan dalam lagu, dalam pantun, bibia ndak paga, lidah ndak batulang, nak jadi panungguan di kamudian hari, barila-rilalah kito ibaraik urang bajua bali. Kami manolong jo usaho, manolong jo suaro. Kalau ado sumua di ladang, buliahlah kito manumpang mandi. Kok ado juo nan ka baralek gadang, undang-undang juolah kami kamari, kok lai katuju juo jo panampilan kami. Nan sabantuak iko, nan bantuak urang gilo, ado nan bantuak urang teak, ado nan bantuak urang tenggen bagai. Akhir kato, kakurangan punyo kito, kasampurnaan Tuhan Nan Kuaso. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah, ya jamaah. Alhamdulillah.